Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн дарддӕр ахастытӕ президент Бибылты Анатолийы официалон балц Сербийы республикӕмӕ. Хатдзӕгтӕ ивгъуыд азӕн ӕмӕ фыццаградон хӕстӕ уагъд ӕрцыд ног азы хицауады фыццаг рабадт. Фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ абон Ирыстоны адӕм нысан кӕнынц бынаты хсӕв. Президент Бибылты Анатолий официалон балцы Сербаг Республикӕйы горӕт Баня-Лука Хуссар Ирыстоны делегацийыл сӕмбӕлд экономикон ахастытӕ ӕмӕ регионалон ӕмкуысткӕнынады министр Златан Клюкинч. Хуссар Ирыстоны делегацийы сконды сты президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Игорь, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитр ӕмӕ йӕ уынаффӕгӕнӕг Уалыты Гела. Горӕт Нови Сады Хуссар Ирыстоны делегаци бабӕрӕг кодта сербаг чырыстон аргъуан ӕмӕ фембӕлд епископ Иринеимӕ. Ныхас цыд дыууӕ республикӕтӕй иумиаг чырыстон хъӕздыгдзинӕдтыл. Зӕгъгӕ, иумиаг тыхтӕй архайын хъӕуы монон проблемӕтӕ аиуварс кӕныныл. Нӕ делегаци ма бабӕрӕг кодта Сыгъдӕг Михаил ӕмӕ Гаврилы аргъуан дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Сербаг Республикӕйы официалон балцы уыдзӕн 13 январмӕ. Президент Бибылты Анатолий ма хайад райсдзӕн Сербийы Республикӕйы боны цытӕн уагъдцӕуӕг бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Официалон ӕгъдауӕй фембӕлдзӕн Сербийы Республикӕйы президент Милорад Дадоникимӕ. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн бафыст ӕрцӕудзӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл суагъӕ. Уымӕй дарддӕр ма фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстоны республикон политикон парти Иугонд Ирыстон ӕмӕ Сербийы хӕдбар социалон демократты цӕдисы хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл суагъӕ бафыссын дӕр. Бибылты Анатолийӕн ма къорд фембӕлды уыдзӕн Сербийы сӕйраг горӕт Белграды дӕр. Президенты пресс-службӕ нӕм ныртӕккӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Бибылты Анатолий хайад райста Сербийы Республикӕйы боны цытӕн парады. Уый фӕстӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд ацы бӕстӕйы президент Милорад Дадоникимӕ ӕмӕ йын раарфӕ кодта сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Милорад Дадоник дӕр банысан кодта, Сербаг Республикӕйӕн стыр цыт кӕй у, Хуссар Ирыстоны президент ӕмӕ делегаци бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад кӕй райстой. Бибылты Анатолий ӕмӕ Милорад Дадоникӕн официалон фембӕлд уыдзӕнис дӕсӕм январы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хатдзӕгтӕ ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн ног азы фыццаградон хӕстӕ ӕмӕ нывӕзтытӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд нӕ хицауады рабадты. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕ ма сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радтой хицӕн министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕ. Ног ӕрбалӕугӕ азы фыццаг ӕмбырды темӕ уыд ацы аз фыццаградон хӕстӕ ӕмӕ нывӕзтытӕ сбӕлвырд кӕнын. Афтӕ ма куыстӕн ныхдуртӕ цы аспекттӕ ӕвӕрынц, уыдон дӕр. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азы хатдзӕгтӕ дзурӕг сты, хицауады куыст иумиагӕй сисгӕ кӕй фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы. Пухаты Эрик ма хицауады уӕнгтӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, президенты барамындмӕ гӕсгӕ сноггонд ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл штаб. Хицауады сӕрдар цымыдис кодта республикӕйы районтӕ электроэнергийӕ ифтонг кӕныны уавӕрмӕ ӕмӕ ведомство уӕлвӕткон уавӕртӕм куыд цӕттӕ у, уымӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс-ы» генералон директор Гӕбӕраты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыст цӕуы Дзауы районы Ерцъо ӕмӕ Замтареты хъӕутӕ электроэнергийӕ сифтонг кӕныныл. Сейчас работаем. Там 2 километра линии распущены. Зима еще впереди. Вот насколько мы готовы, вернее, ваша служба готова к устранению вот этой ситуации. То есть столбатай, электропроводкатай, кадртай. Аварийный запас у нас полностью укомплектован, материал оборудование все у нас есть, техника. Хицауады сӕрдар банысан кодта фӕндагон службӕты ахадгӕ куыст. Уыимӕ иумӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, техникӕ ӕппынӕдзухӕй хъуамӕ уа цӕттӕ, цӕмӕй куыст ма фӕстиат кӕна. Технику приведите в порядок. У нас зима впереди. Я знаю, что нареканий в вашу сторону нет. Вы оперативно все это проработали, но все равно хотелось сбой-то мало. Вот в таких ситуациях. Махмӕ мит ӕруарын байдайы февралы, январь-февралы конце зонут. И мы должны быть готовы ко всему. Всем нам надо мобилизоваться. И в случае чрезвычайных ситуаций штаб должен полноценно работать, а не по одному людей искать и приводить. Меня МВД, МЧС сразу тогда свои услуги предложили, а уже Жома Эдекодестем сразу же в этот же день, если вы помните, в понедельник собирались и сразу же свои услуги предложили, в том числе Министерство обороны. Но зима впереди, еще раз повторяюсь, и нам надо к этому быть готовыми. Фӕстаг рӕстӕджы стыр ӕнӕразыдзинад ӕвзарын кӕны бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты куыст. Уӕлдайдӕр та иунӕг паддзахадон телеканалы ӕвдисыны рӕстӕджы. Комитеты сӕрдар Джиголаты Хасан банысан кодта, зӕгъгӕ, проблемӕты аххосаг фылдӕр хатт баст вӕййы техникӕ зӕронд кӕй у, уыимӕ. Оборудование зӕронд помощь никӕрдыги уӕхуыдтӕг дӕр ӕй хорз зонут нӕ ерын фӕндӕгтӕ дӕр нӕ. Обращаюсь всегда к главам администрации, моей техники у них нету. Даже базовый станция там куыд сӕм уый никуыд план кӕнын байдайы. Масалан, ничи хафына, ӕмӕ надо определиться, кӕмӕ хауы, куыд хауы. Экономикон райрӕзты министр Кокойты Геннадийы информацимӕ гӕсгӕ республикӕ ифтонг у ӕртаджы фӕсавӕрцтӕй. Зымӕгон улӕфтыты фӕстӕ скъолатӕ ахуыры процессмӕ куыд цӕттӕ сты, уый фӕдыл радзырдта ахуырад ӕмӕ зонады министр хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Сатихарская школа, здесь одна серьезная проблема. Отопительная система в Сатихарской школе, котел расположен внутри столовой. И было неоднократное возгорание было, а там дети принимают обычно пищу. Было зло. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад фӕнд кӕны ӕввахс рӕстӕджы медицинон къабазмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Это формирование медицинского кластера путем слияния ведущих лечебных учреждений: соматической больницы, детской больницы, родильного дома и городской и районной поликлиники. Это мероприятие прописано в плане модернизации, у нас оно запланировано. Момент – это вопрос о введении платных услуг в медицинском учреждении, который будет параллельно. Напомню, что платные услуги существовали в республике до 2012 года. Параллельно с предоставлением социальных гарантий по медицинским услугам, для того, чтобы население понимало, что есть бесплатные услуги, которые обеспечивает республика, и есть платные услуги для того, чтобы каждый, кто пожелает вдруг на компьютерном томографе обследоваться, он должен заплатить деньги или же, не дай бог, конечно же, попасть в экстренную ситуацию, чтобы его обследовал бесплатно. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Ленингоры районы таможнӕйы ног пост Раздахӕны хӕрзарӕзтад. Таможнӕйы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕнд кӕнынц пост ног къуыри бакӕнын. Таможнӕйы комитеты кусджытимӕ иумӕ постыл дыууӕрдӕм ралас-балас кӕныны хъуыддагмӕ сӕ хъус дардзысты Югоссельхознадзоры кусджытӕ дӕр. Дано поручение, чтобы определиться с перечнем продуктов, которые можно завозить, исключая любые мясные продукты оттуда, из Грузии. Продукты животноводческой продукции, которые могут занести какую-то болезнь, исключить. Культурӕйы министр Зассеты Жанна радзырдта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕртӕ призон бынаты бацахстой ӕхсӕнадӕмон студентон фестиваль «Звезда Евразии». Фестивалы хайад истой 62 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Министрад ма кусы Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл нывӕзт саразыныл дӕр. Мы проработали, создали сценарную группу с участием представителей Северной Осетии и Ростовской области по разработке сценарного плана на август. Много изюминок, много новинок вот в этом театрализованном действии, но пока не одобрит заседание правительства, мы не будем, конечно, говорить. Хуссарирыстойнаг ахуыргӕнинӕгтӕ ӕппӕт уӕлахизон бынӕттӕ бацахстой ӕндӕр ӕхсӕнадон фестиваль «Салют талантов»-ы дӕр, кӕцы уагъд цыд Мӕскуыйы фӕндзӕмӕй ӕстӕм январы онг. Уӕлахиздзаутӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ рыздӕхтысты ацы бонты. Хицауады сӕрдар ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, 2018 азы куыстӕн нывӕзт саразыны фӕдыл ацӕугӕ азы сӕрды хицауады уӕнгтӕн цы хӕслӕвӕрд уыд, уый. Хыгъдтӕ хъуамӕ бавдисой дыууынӕм январмӕ. Министрадты ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕ ма хӕсджын сты, цӕмӕй февралы мӕйы кӕронмӕ бавдисой 2018 азы сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъдтӕ дӕр. Цоциты Фатима, Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Сӕ бакӕнгӕ куыстмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдтой Галаты Борисы номыл фонды къухдариуӕггӕнджытӕ. Пресс-конференцийы фӕстӕ массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой зындгонд ирон музыкант ӕмӕ композиторы музей дӕр. Се хсӕн уыд науӕдзхӕссӕг Уыдтаты Алюна дӕр. Фонд «Центр содействия» къухдариуӕггӕнджытӕ Гаглойты Ляна ӕмӕ Гӕбӕраты Андрей журналисттӕн радзырдтой, сӕ фондӕн цы бантыст саразын, иумиагӕй цы проекттӕ среализаци кодтой, уыдон фӕдыл. Гаглойты Ляна ӕрдзырдта, ивгъуыд аз кӕй бацӕттӕ кодтой «Не Осетии на Урале», ауагътой ма фестиваль «В гостях у Ларисы Гергиевой», кӕцы уагъд ӕрцыд ирон композитор ӕмӕ дирижер Галаты Борисы номыл. Мы очень рады, что смогли провести такие глобальные проекты. Вот второй проект это был тоже наше очень давние усилия. Мы занимаемся Галаевым, вы знаете, очень я не знаю, я как попала в этот дом, с тех пор вот и как-то это считаю своей миссией, что надо заниматься этим удивительным, удивительным человеком, который Бог послал в Южную Осетию. Вот, понимаете, просто так получилось, что на наше счастье его увидел Александр Тибилов. Он его увидел во Владикавказе и сказал, у меня есть место, приезжайте к нам. И вот эта роль личности в истории, вот это вот очень наглядный пример. Фестиваль, который мы смогли провести, вот это был октябрь прошлого года, и смогли заинтересовать этим человеком великих наших Гергиевых. Вот фестиваль – это именно спасибо большое Ларисе Абисаловне Гергиевой, потому что она его включила в рамки своего фестиваля большого в гостях у Ларисы Гергиевой. Вот такого Галаева еще Южная Осетия не слышала в таком богатом многообразии, которое постаралась представить Лариса Абисаловна. Фонд содействия генералон директор Гӕбӕраты Андрей стыр ӕнтыстыл нымайы сӕ проект «Время не ждет» президентон грант кӕй рамбылдта, уый. Проекты фӕлгӕтты хъахъхъӕд цӕуынц зындгонд музыканты аивадон бынтӕ. Бантыст ма сын нӕ республикӕйы министрады ӕххуысӕй композиторы сфӕлдыстады фӕдыл чиныг бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ мыхуыры рауадзын. Уӕрӕсейы президенты гранты кой куы ракодтам, байхъуыстам ӕмӕ фехъуыстам ахӕм цыдӕртӕ дӕр исы, уӕд бавнӕлдтам, мӕнӕн проект, кӕй зӕгъын хъӕуы, цӕттӕ уыдис. Ме балӕвӕрдтам уырдӕм. Ӕмӕ афтӕ рацыдис ӕмӕ рамбылдтам. Галаты Барисӕн йӕ хъарджытӕ ӕмӕ зарджытӕ сты сӕдӕйӕ фылдӕр. Уӕды рӕстӕджы сӕ ныффыста сӕрмагонд цилиндртыл, хонынц ма сӕ валиктӕ дӕр. Уый у магнитофоны лентӕйы хуызӕн. Гаглойты Ляна ӕмӕ йе мкъай Гӕбӕраты Андрейӕн бантыст уыцы зарджытӕ адӕмӕн цадӕггай фехъусын кӕнын. Стыр куыст бакодтой ацы фӕдыздӕхты. Мӕнӕ ацы дискытӕ ацы архивӕй сӕ райстам. Уыдон хӕццӕ сты. Гернаул иу фысти, йӕ гӕххӕтты иннӕ фысти. Ӕмӕ музыка та цы у, уый та бынтон ӕндӕр уыдзӕнис. Мӕ сӕ афтӕ, цӕмӕй ӕрбынат кӕнай. Хаулдӕрджы фысти, зӕгъӕм, 30, нӕ? Хаулдӕрдӕджы ис 30. Мӕ сӕ куы схӕццӕ кӕнай, валик номер 30, хаулдӕр валик номер 30. Бынтон хицӕнмӕ хицӕн зарджытӕ сты. Мӕ куыд хъуамӕ базонай, хъуамӕ йӕм байхъусай. Мӕ уыцы куыстыл схӕцыдыстӕм нымал гӕххӕттытӕ, нымал инвентаризацийӕ, цы у, куыд у, цал сты. Мӕ хъӕумӕ бӕллӕм мах, цӕмӕй ӕуцы информацийӕ фӕфылдӕр уа, мӕ цӕм 100 зарӕг нӕ, фӕлӕ 700 зарӕгы фӕзына, кӕцытӕй уыдон сараздзысты фылдӕр мӕ фылдӕр рӕсугъд зарджытӕ ӕмӕ кафджытӕ. Дарддӕр дӕр бирӕ хорз фӕндтӕ ис фонды къухдариуӕггӕнджытӕм, кӕцыты фӕнд кӕнынц царды ныппиноныг кӕнын. Журналисттӕ сӕ фарстытӕн райстой дзуаппытӕ, бабӕрӕг ма кодтой Галаты Борисы номыл цы музей арӕзт ӕрцыд, уый дӕр. Ототы Алена, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ног азы ӕрцӕугӕ цаутӕ, фӕстиуӕгджын фембӕлдтытӕ, ног рубрикӕтӕ. Ахӕм цымыдисон ӕрмӕджытӕй бынӕттон периодикон мыхуыр барухс кӕндзӕнис газеткӕсджыты зӕрдӕтӕ. Сӕйраг редактортӕ ма сӕ дарддӕры архайдмӕ фӕндты тыххӕй радзырдтой науӕдзхӕссӕг Суситы Фатимӕйӕн. Куыд фембӕлд ног дыууӕ министр Самозыл Хуссар Ирыстон, цахӕм уыдзысты паддзахадон мыхуыры рауагъды фыццаг номыры сӕйраг темӕтӕ. Журналисттӕ лӕмбынӕг ӕрдзурдзысты ног азы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл. Газет Хурзӕрин ныфс вӕры йӕ кӕсджыты цымыдисон ӕрмӕджытӕ кӕй ифтонг кӕндзӕн. Ахӕм цымыдисон ӕрмӕджытӕ ногазимӕ баст чи сты, ахӕмтӕ. Уымӕй дарддӕр чи куыд ӕрвыл номеры, афтӕ. Ацы номыр дӕр уыдысты мӕнӕ нӕ адӕмы цардимӕ баст, сӕ фӕллойадон архайдимӕ баст ӕрмӕджытӕ. Афтӕ адӕм ӕхсызгонӕй кӕй бакӕсой, сӕ зӕрдӕйы рухсӕнӕй фӕхъӕлдзӕгдӕр уой, ахӕм ӕрмӕджытӕ Джим Джеймс. Цымыдисон у газет «Южная Осетия» фыццаг номыр дӕр. Газеты фӕрстыл мыхуыр ӕрцӕудзысты ногазон бӕрӕгбонты рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады сӕрдары фембӕлдтыты фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн, афӕдзы дӕргъы уагъд цы спортивон мадзӕлттӕ ӕрцыд, уыдонӕн. Фӕстаг къуырийы ӕрцӕугӕ цаутӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн афӕлгӕст ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Газеты редакци ма фӕнд кӕны ацы аз ног рубрикӕтӕ бакӕнын ӕмӕ газеты ӕрмӕджытӕ фӕхъӕзныгдӕр кӕнын. Хочу выразить благодарность всем нашим подписчикам, которые нас выписывают, верят нам, читают нас. Мы заверяем всех наших подписчиков, что мы оправдаем их ожидания. Наша газета будет еще более интересной. С этой целью мы в этом году уже введем новые рубрики. Они получат постоянную прописку в нашей газете по субботним номерам. Мы хотим, чтобы субботний номер был легким и читаемым, не слишком нагруженным официальной информацией. Газет Южная Осетия электронон верси дӕр сног кӕндзысты. Газеты сӕйраг редактор Чилӕхсаты Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц, дыууын азы дӕргъы газеты фӕрстыл ирон адӕмы геноциды фӕдыл мыхуыр цы ӕрмӕджытӕ цыд, уыдон ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ чиныгӕй рауадзын. Фӕнд ма кӕнынц ввахс рӕстӕджы Абхазы республикӕйы уацхӕсджыты пункт бакӕнын дӕр. Мы планируем открыть корпункт в Республике Абхазия. Мы хотим расширить наши международные связи. Мы уже нашли для этой цели кандидата, он согласен. Сейчас дело остается за решением МИД Абхазии. После одобрения МИД Абхазии наш корреспондент приступает к работе в Абхазии. Газет Республикӕ фыццаг номыры бакӕсӕн ис ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны ӕргом геноциды райдианы фӕдыл статья 1995 азы тугӕйдзаг цыппурс. Афтӕ ма газеты мыхуыр ӕрцыд статья Ногазӕй ирон бӕрӕгбонтӕ куыд нымайын хъӕуы. Афтӕ ма иу актуалондӕр темӕйыл статья 2010 азы Хуссар Ирыстоны парламенты депутатты сконд цахӕм уыдзӕн, уый фӕдыл. Там, скажем, будет материал о том, что каким парламент мы увидим в наступившем году, потому что, как известно, с января парламент переходит на профессиональную основу, и многие депутаты будут вынуждены просто выбирать между парламентской своей деятельностью и другой. И мы представили там приблизительно должности действующих депутатов и тех, которые находятся в списках далее, и как бы дали повод для размышления, какой состав будет в парламенте 2018 года. Газеттӕ ӕмӕ журналты ног номыртӕм алы хатт дӕр ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц сӕ иузӕрдион кӕсджытӕ. Нашу газету покупаю, республику покупаю. И я интересуюсь, что у нас происходит в республике. Цоциты Фатимӕ, Медойты Ринат, информацийы рауагъд Абон. Ӕрӕвӕрынц дзаджджын фынг ӕмӕ сӕхи бафӕдзӕхсынц бынаты хицауӕн. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм ног азӕй зӕронд ног азы хсӕн дыццӕджы банысан кӕнынц бынаты хсӕв. Алы бинонтӕ дӕр фӕкувынц, цӕмӕй азы дӕргъы уой ӕнӕниз ӕмӕ фыдбылызтӕй хызт. Ацы хсӕв не мбӕстӕгтӕ куыд банысан кӕндзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Ахсӕв ирон адӕм нысан кӕнынц бынаты хсӕв. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ алы хӕдзарӕн дӕр ис йӕхи бынаты хицау ӕмӕ йын хъӕуы скувын. Ацы аз бынаты хсӕв нысан кӕнынц фарастӕмӕй дӕсӕм январы хсӕвмӕ фергӕвдынц сӕгъ, гогыз, уасӕг кӕнӕ та карк. Фехъуыстон хистӕртӕй, зӕрӕдтӕй, что сау карк там, ну, хӕйрӕг домджы тӕрсы. Ацы бон хъӕуты цӕрджытӕ базармӕ уӕймӕ ӕрхӕссынц уасджытӕ, кӕрчытӕ, цыхт, хъӕдур ӕмӕ ӕндӕр хиркӕнгӕ продукттӕ. Къусраты Надя у Арцеуы хъӕуы цӕрӕг, дары хӕдзарон мӕргътӕ ӕмӕ фос. Ӕрвылаз дӕр ацы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ ӕрцӕуы базармӕ ӕмӕ фӕуӕй кӕны цыхт ӕмӕ кӕрчытӕ. Ирон адӕмӕн у сӕ бынаты хсӕв, сӕ бынаты скувын байдайынц, мӕ сӕ бынаты бын хӕбизынтӕ скӕнынц, кар-кар гӕвдынц, мӕ ракувын байдайынц дзӕбӕх, цӕмӕй сӕ сӕ бынат хуыздӕр айса, мӕ низӕй дӕр хъомыл кӕной. Ргӕвстой фылдӕр сӕгъ, афтӕ стуры йедтӕ-иу ӕргӕвстой раздӕр. Сыгъдӕг цыхтӕй хӕбизынтӕ-иу скодтой, дӕлӕмӕ цыхтытӕ дӕр иннӕ цыхтӕй хӕбизынтӕ-иу скодтой. Цыхт нӕм триста пятьдесят, мамалита 1500. Стыр мамалита, кӕс ма. Паддзахы хуызӕн мамалитӕ сты. Дыццӕджы изӕры сфыцынц уӕливыхтӕ ӕмӕ сӕ уасӕджы фыдимӕ ӕрӕвӕрынц фынгыл. Бинонтӕ се ппӕт дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц фынджы алыварс. Хӕдзары хистӕр нӕлгоймаг бакувы бынаты хицаумӕ ӕмӕ бафӕдзӕхсы бинонты се ппӕты дӕр. Уый фӕстӕ скувы ӕфсин, зӕгъгӕ, дам, ӕфсин хӕстӕгдӕр у бынаты хицау ӕмӕ бӕркадмӕ дӕр. Уый фӕстӕ рухс ахуыссын кӕнынц ӕмӕ бинонтӕ се ппӕт дӕр рахизынц кӕртмӕ, зӕгъгӕ, бынаты хицау иунӕгӕй аззайгӕйӕ ацаходы йӕ номыл ын цы тӕрсӕттӕ кодтой, уыцы хӕринӕгтӕй. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ бинонтӕ баздӕхынц фӕстӕмӕ хӕдзармӕ ӕмӕ ӕрбадынц фынджы фарсмӕ. Бынаты хсӕв Ирыстоны нысан кӕнынц уӕрӕхӕй. Горӕты цӕрджытӕ дӕр базары балхӕнынц кӕрчытӕ кӕнӕ уасджытӕ. Хсӕв кӕнӕм. Мӕ ӕргӕвдын цуалсӕг, мӕ хъуамӕ йӕ ном ссарӕм нӕ фыдӕлты ӕгъдау ма хъуамӕ сафӕм. Ирон адӕм стӕм, ирон ӕгъдау хӕстхъом ӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр зоны бынаты хсӕвы ӕгъдау. Цы хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕнынц, уымӕй хӕрӕн ис ӕрмӕстдӕр бинонтӕн сӕхицӕн. Ӕнӕнхъӕлӕджы уазӕг сӕм куы фӕзына, уӕд уый та бахынцынц ӕндӕр хӕринӕгтӕй. Гобозты Агуындӕ Коцты Александр информацион рауагъд абон. Сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлон аргъ скодтой ӕвзонг реперты архайдӕн. Знон профцӕдисты бӕстыхайы аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ хурстӕлмӕнтӕ ныууагътой не мбӕстаг курдиатджын лӕппутӕ. Концертӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Сфӕлдыстадмӕ ӕнгӕс цӕстӕнгас афтӕ зӕгъӕн ис нӕ горӕты ӕвзонг реперты къорд Young Street-ы хайадисджытӕй. Уыдон сты Джиоты Руслан, Хъотайты Арсен, Козаты Анатоли ӕмӕ Фӕрниаты Алан. Лӕппутӕ сӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы никуы фервитынц ӕмӕ иумӕ сфӕнд кодтой сӕхи тыхтӕй ацы къорд саразын, ӕнтысгӕ дӕр сын бакодта. Знон профцӕдисты бӕстыхай уыд сӕ фыццаг рахызт сценӕмӕ. Концертмӕ ӕрбамбырд бирӕ адӕм, уыдоны хсӕн сӕ ныййарджытӕ, ӕмбӕлттӕ ӕмӕ ӕмкъласонтӕ. Янг-стриты хайадисджытӕ сӕ зарджытӕ фӕфыссынц Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд музыкалон студиты. Сӕ концерт рауад хъӕлдзӕг, алкӕй зӕрдӕйы дӕр ныууагъта стыр цинӕнкъарӕнтӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ сценӕйыл семӕ систой къамтӕ. Рэпертӕ сӕхӕдӕг дӕр баззадысты райгондӕй сӕ концерттӕй ӕмӕ уый фӕстӕ нӕ исӕн къордӕн радзырдтой, куыд сӕм сӕвзӕрд ацы къорд саразыны хъуыды, уый тыххӕй. Общий интерестӕн уыди. Ма алчидӕр нӕ фыста. Ма стӕй иу мнениемӕ ӕрцыдыстӕм, ма группа сарӕзтам. Я вам всем обещаю, в скором времени будет еще лучше и больше. Фӕлӕрдыгон лӕппутимӕ ӕз базонгӕ дӕн. Фыццаг фыссын куы байдыдтой, уӕд сӕм студиямӕ ныццыдтӕн. Мӕн загътой, афтӕ, дам, хъӕуы аразын, фӕкастысты мӕм, куыд хъӕуы, цы хъӕуы, бацамыдтой мын ӕй. Цӕмӕй размӕ цӕуын мӕм фыццаг зарӕг Более не менее рацыди, фӕлӕ уыдонмӕ ныххуыс кодтой ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны ныры дӕр. Альбом уже ныффыстам мӕн ӕртӕ къуыри фӕстӕ хъуамӕ раппарой, фӕлӕ нӕ раппардзысты мӕ хъуамӕ все чъауазӕм. Йӕ адӕмы зӕрдӕмӕ куыд фӕци, уымӕ гӕсгӕ, стӕй дарддӕр кӕсдзыстӕм сӕрӕдджыстӕм окружениемӕ гӕсгӕ. Хуссайраг ӕвзонг репертимӕ ма азарыдысты цӕгатирыстойнаг репертӕ Апаты Ацӕмӕз ӕмӕ Роман Маруда. Уыдон схӕлар сты, арӕх фембӕлынц Цӕгат Ирыстоны. Фыццаг хатт нам в Южной Осетии, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис как город сам, так и обстановка, и люди. Не знаю, желаю пацанам удачно выступить. Мы приехали поддержать их в Северной Осетии. Мы вместе знакомы уже очень давно, и музыкой, впрочем, тоже давно занимаемся. Впереди у нас очень много нового материала. Мы приехали поддержать концерт молодой рэк-группы. Ӕвзонг репертӕ сты нӕ горӕты ӕхсӕзӕм, дыккӕгӕм ӕмӕ Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ. Дарддӕр дӕр сӕм ис бирӕ хорз фӕндтӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕ ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр уыдзӕнис ивгӕ асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.